Souhphaijak chini Omorpur Political Block Committee ni President, borom gwnang chini Da Asiram Reang, tei bo nograi okra wngwi chini oro phai manjak phaijak khoroknwi chini TTAADC haphang ni Honorable Executive Member, ARDD, tei health no nai koli tongnai chini borom gwnang chini Sir EM Komol Koloi, phai manjak phaijak chini borom gwnangjwk Honorable EM, Executive Member, chini Social Department no nai tongnai chini borom gwnangjwk chini IB Doli Reang, bo bo haino chini moncho wo uposthit tongo, bono bo haino paiphlaiya chobani chibai hambai yapharo. Joto moncho wo achukjak TWF ni Political Block Committee ni Vice President tongnai rok, Omorpur wngthung, Ompi wngthung, tei chini oro jara somorthok, kormi jara tongnai rok, o amchai ni joto takhuk bukhuk, baniya khainai, manwi phalwi tongnai, painai, chini khorang no jara khnai tongnai, joto no paiphlaiya chobani chibai yapharwi, tini ni o sal jora, o sal kaham jora o ang nong thani thaisa thaini kok kwcharno muchungo takhuk bukhuk rok. Chwng tini ani sai swkang purbo bokta ani political district committee ni chini president sai khna rikha. Tamoni bagwi chwng tini o kok rokno pirna nang, chwng tini tani bagwi o jaga panda songchakha. Actually, takhuk rok bukhuk rok, khoroksa borokno kaisa kokno sakha khe, bare bare jodi kaisa kokno bare bare jodi sakha khe, borok rok khnana akaijago. Kintu jeta bastobo jodi naina thangkha khe, chwng kintu chini samung kintu kaisano, chwng a samungno salpoti no ma khlaio, amo hai kheno chini jug bo thango, amo hai kheno jug kwtal phaio. Kintu kok jephuru sao, aphuru khe thaisa kokno salpoti no sao hinwi khnatok je wngo. Kintu jeta kubui kok, je kubui kok samano, tamoni bagwi le chini borok khnatok je wngna nang. Kubui kok twisa hathai sakani kochogwi phaio, tola naikhlai thango. Hathai sakani twisa kochok kha khe tola naikhlai thango hwnwi. Bispo waising kho eri di. Chini thing yo, jora bangtha yamo bo panda wo. Snimung logo logo no chung bispo waising ma panda kabo. Joto ye phang kholai di. Abo ni khe tini yo panda ni houhgra joto ni thing yo simung rinai, tini ni chief guest ong ye mai phainai, chini TTAADC ni ong ye, bromnang Sir Komol Koloi, joto ni buskang bono pho simung ri ye, bis bai khe waising ye brom rimo panda ang kabo. Khakchangha, o pai khe tini yo, chini thing yo tei keha TTAADC ni ong ye EM, tini yo administrative power o tongnai, brom nang yo, madam Doli Reang, bono pho brom rimo panda wo ang kabunai chini biswai ni rano. Akhe phai di bungsa, slalai ya tongmi. Akhe TTAADC ni ong ye MDC, brom nang Sir Sodagar Koloi no pho, snimung ri ye, bis bai khe brom rimo panda ang kabo. Biswai to pai khe tong yo pha kau phi kholai nai. Khakchangha, abo khe chung bis bai khe brom rilai phi nai, chini district ni president Sir Osiram Reang no pho bis bai khe simung ri ye bini achouhthai lama bo panda wo. Khakchangha. Opai khe Paharpur hathi ni ong ye bo panchayat ni ong ye chairman, bromnang Nilonjoy Reang, bono pho achouhthai lamo bo panda ang kabo nai, bono pho dais bai khe brom ri ye chung lasao na. Paharpur ni chairman. Jamatia bai le dusman ya, Reang bai se dusman. Takhu Molsom no ang samchu, jati koto kok maya. Tini Maharaj Pradyot Kishore Tripura raijo Tipra Motha ni songsamo ni bsing yo chung maya chálai ha. Molsom no pho chung ha wo ham si ha, Koloi no pho chung ham si ha, Jamatia bai Reang ha nai si ha, joto 20-21 dopha chung halai si ha. Maharaj ni phrungmo bai bo thangha ni mari phai ye. Tini no chung Reang le kom pho khe chung maha maha khe tuke khe chung bang ya bang ya khe chung sari 3 lakh 4 lakh kau. Chini Molsom takhu rao bsa bangnai, nung abo ni Korea, yakoung stoisa Korea batai ong tong ha sing khe, kau pho nung kha rangma kau sa chung Reang bai se dusman. Reang bai dusman ni sa ye Reang rao kung thanng khe nung le phomsu kanai. Nung le phomsu kanai, chung pah skau nung no thamso phucha mai ou, Reang rao thik thanng ha khe. Chung kintu Reang rao kha klau, chung abo ni ma balaimung, phelaimung, dopha phelaimung kaukma chung tui samchu, yang bai khaphang dukho tar di, bo sang samchu. Ongba panda wo chini takhu khu joto no kabo nai, chini 19 ta 19 ta dopha chung thik tonglai na. Rajniti no ha ye, bini kaukma no khna ye, uaingsa rao ni chal bai khe ye, dopha phelaima khaphang dugu nalaima kaukma ta tuisa di, bo sang kabo mchu. Mo panda wo, bo susainai kaukma kathar nai, aini Paharpur elaka wo, chung tei se brouh bangnaima, kmang bai tini asuh brouh bang ya, nouh bai rang pho thanng khna, ada le samung ba, wo pho thanng khna, arphuh buskang wo chung tre waiha samung program khe hai khe, mic tong choi chung program khe hai khe joto takhu khu phai ni ong thou, chini bser wo, bini no sujuk tari di hing ye ang kabo ye. Phelaimung ta tui di, bini samung, aini dorpo, bini dorpo, abo dei ma chini bsing yo phelaimung, ba misunderstanding chilai kroma pho ta tui di hing ye ang kabo ye. Ronai ni kaukma kathar ri ha, takhu khu tini joto soba phainai rao no, aini khaphang ni khakchangma khlumung yaphai ye, aro no pai ri ha, Maharaj ayung lau thou, Tipra Motha ayung lau thou, chung dai di no tei kho mai nang slo khakchang. Khakchang ha chini